Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Ina pawlkhatte new ah i lutsuk ma pakin ah pawlkhatte ina sia a ni a khang gen pahpah in ci-in ah khat veivei bel gen mangngilh hun nei veng ina, a hiang tu nainai ciangin ah new te bel ahih leh tua a video na mek ma vua mate a lai-ah bel ka gelh tangtang dan a ka neih hi in maw, pawlkhat new limlimte maw. Tua hi ina, i tua pen kimu hak maw, muh hak lua maw cih khat mate comment ah hong gen vo maw. Tua ciang a ni a kha zong bel hong gen limlim leng bel khialh om tuan kei na cina vua. Ina no i cih dandan ci ne maw. No en i bawlbawl hang no a ente ina tua dan hi zaw leh nong cih dan khat uh ken hong hanciam ding hing cih khat tua hong gen nuam i ngei. Awle, i mangngilh ma in gen suk pah ni ina, tuni pen ni 21 April kha, April kha cih pen Khali kha maw, 2026 a kitel lua hi a. Awle, tuni ina i gen ding thute gen suk pak ni maw. Khatna i gen ding a thulupi ci deuh ni ina leitung thuthang hi ding a, tua pen khensuk diamdiam ding hang a, khatna i gen ding ina Japan gamah zinlinna hang ina buaina lianpi om hi cih tua gen ding hi hang. Nihna ah bang thu gen ding i hiam cih leh US le Iran te vai tu laitak leitung i thuthang tawh kisai ah an kamlimna pen khat hong suak ahih takteh tua gen ding hi hang. Tua ciang ina thumna, Iran ina mi nih khailum kik hi ci ina a ngong tat mahmah Iran te kici ina kiciamteh maw. Ina tua ciang ina a lina ah Iran kumpipa pen tuma ina si ina amah a laihpa maw taw, amah a laihpa zong pen si kik hi a ci zong om ina, ahi zongin tua tawh kisai pen thu kician hong genkhia uh hi cih tawh kisai ci ni. Tua ciang ina a ngana ah Pu Trump pen media te ina dong hi, tua pen Iran te a kap kik zia ding le ama i ngaihsutna maw, tua media te ina a dotna le a dawnnate gensuk ding hi hang. A gukna ah tembaw US te ina man hi Iran te ah, tua tawh kisai pen bangci ciang ngaihsutna nei a bang hang a man cih tawh kisai tua gen ding hang a, sagihna ah Sente ina tua tembaw pen bang ciang na sakpih maw, Iran te na sakpih hi. Tua ciang ina Sente ina Iran te hu hi, a sim ina hu hi cihte zong ina tuate a banban ina gensuk ding hi hang. Awle, KT channel subscribe hong pia nai lo a khatvei etna khawng na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak awle aw. Awle, i thu ah lutsuk pah ni. Hih Japan gam i muh pen Japan gam hi ina, tua Japan gam pen zin a nak lin mahmahna gam ahi ve leitung a ding a maw. Leitung pen tun hih ka channel a en le a ngaite ina a paizia khat tampi tak i thei kei zong them bang bel thei mahmah ta ding hi hang maw. Kawlgam vai bekbek gen sam lo i ciang a, leitung thuthang gen zaw i ciang a, leitung i cih pen gam khat le gam khat a golna kikim lo mate, tua dan mah a ki-ukzia zong kibang lo, tua dan mah bang a mualtung tuipi khiang cih om hi. Ina hih Japan gam pen tuipi khiang ahih man ina zin pen nak lin lo mahmah, leitung bup ah zin ling khempeuh khat nih thum ciah a kisimto ciatciat, zakhai nunga a bawl kik uh cianga 18na hi ci zen ahi ve Japan maw. Tua hi tak cianga zan mahmah ina amah zin na na ling kik ina, tua hang ina mi tampi tak buaisak. Tua tak ciang bang om hiam cih leh, tua zawh sawt lo ina tsunami, buaina khat mah tawh, tui hual kilok ding ahi zong ina, tui khan nading cih ahi zong ina tua khat om ding hi cih mipil misiamten mukhol ahih man ina tua tawh kisai ina kumpi in thusuah bawl ina tuipi kima omte khempeuh na na kihem unla, inn a gol a sang a muanhuai ah na na pai un ci ina sawlna nei maw. Ina tu lian hih video na ngaih laitakin bel tua sawlna a meng pen themcik khat ngiamsak kik ta hi ci maw. A yang a sut kik a phel kik bel hi lo maw. Tua dan ina za hi hang. Tua ciang ina tua tuihual pen mihing a dinga lauhuai ding maw, ahih kei leh koici cianga lauhuai ding, pi bangzah bang sanga kilok thei ding cihte pawl pen tu laitaka a kan laitak uh hi ina om ngeingei ding cih hi lo a, om kha thei hi cih ciang ahih man ina cih tawh themcik khat a thu a kolsak kik hi ci ina thutheite ina gen uh hi. Tua hi mah bang ina tuipi kima omte bel bangbang ahi zong ina kidop ding, kihem theite kihep ding bel ahih leh amau i nuntakna ding suak ahih cianga thupi mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah innsangte beel ding cih tawh kisai a innsangte na deih kei le cih khawng om thei zanzan in tua dan mi gam khawng ah na om tuan sam lo maw. Kumpi na cih khit nak leh kumpi thu pen mang diamdiam lel uh hi. Awle nihna lutsuk ni. US le Iran te vai pen themcik khat gensuk pak le hang. In ah US te pen a Pakistan gam zuan in ah Iran te tawh kiho dingin ah a pai ta hi cih kigen hi. Hih tengah zanin, zan mahmah in zong gen hang in ah US panin ah palai ding, a makai ding kua hi ding hiam cih kitel lo ci hang a. Tua tawh kisai in ah pawlkhatte in ah Pu Trump mahmah in zong Vice President pa JD Vance pen pai thei lo ding hi, security vai in cih a gen hi. Ahi zongin ah hong gen kik leuleu in ah Vice President JD Vance in ah makaih ding hi cih hong thu hong thang kik maw. Tua ciang amau pai khin hi cih khawng zong thu thang hi. Tua ciangin ah thukimna a ngah, va kiho vua a ngah leh kei zong ka pai thei ding hi, ka pai kha ding hi ci lai hi maw Pu Trump in. Hi in ah hih kihona pen i gensa bangmah in ah Pu Trump in bel ahih leh kilemna ngah ngeingei sawm uh cih pen kilang ci ni. Ahi zongin a langlamte na lungkim ding maw, lungkim lo ding bel thei khang in ah Iran te na bang ci hiam cih leh, hih kiho sawm lailai a amau ka tembaw khong matsak mawk a, tua hi mah bangin ah lungkim, ko a dingin ah lungkim om lo hi. Hih kihona pen ko a dingin a thupitna bangmah om lo hi. US te in ah a tembaw mat uh, ko a a mat uh pen hong khahkhia phot leh hoih ding hi. Tua hi leh kilemna a ut ziau, a lunggulh ziau ko mu in ah ka tel ding uh hi. Tua ciangin ah ka muang ngam ding uh hi, ci-in a gen hi maw. In ah hih tawh kisai in ah Pakistan a pai ding uh le a pai loh ding uh pen kitel lian lo hi napi in ah pai loh lam in ah lek zaw pian. US te ahih leh pai khin cih ding hi ta maw. Hi in ah hih tawh kisai in US in kihona om lo in ah tua bang in ah na kipiak ziauziau om thei lo hi a ci pian ahi ve. Bang hang hiam cih leh na khempeuh pen buaina om takteh kilem nading a kihona kisam masa hi. Tua hi mah bangin ah na deih khempeuh, tua na deih uh zong pen na deih taktak uh ahih leh kihona hong pai ding uh cin vua, kihona panin ah hong gen ding uh cin vua, tua panin ah kipiak thuakte, kikap loh tuakte ci mai ding maw. Tua khempeuh i kizawhna kikum khawm ding hang a, tua panin ah na deih uh no zong ngah ven uh cin, ko zong ka deih uh ngah tuak ven ni hangin, tua ding hi lo hiam? A gal panin ah bang hangin ah awng awng mawk na hi vuam? Ci-in ah US in ah thu hilh pian ziau hi maw. Tua ciangin ah US in ah zing ciang ni 22 ni, kha 4 kha 2026 ni ciangin ah i kiho, i kikapna khawl ding ci-a i kithukimna pen a ni a cing ding hi ta ahih manin, tuni le zing ciang bekbek hun om ahih manin ah tua na lungsim dan uh hong pulak un a ci ahi ve. Tua a ni kheng khin le pen a puak dingte hong puak ta ding a, a suktai dingte suktai ding a, a lum nuamte lum ta ding hi mawk ahih manin ah, bangbang hi leh ei kikap khawl pak tawh kisai-in a ni kisot to lo ding hi. Tua hi mah bangin ah a ni a om lai-in ah hih hun manpha tak pen hong bawh mengmeng un ci-in ah thu a pia zong hi pah hi. Tua ciangin ah Pu Trump in ah, Pu Trump in bangci dia thu a mang lo bang a, pai lo bang ahi zenzen leh ci ni maw. Kilemna bang a ngah lo bang ahi zenzen leh nasia taka a kap ding thu zong gen in ah, guah zuk bangin ah thautang guah ka zusak ding a, a gam uh pen vut le vai ka suaksak ding hi, ci giap mawk ahi ve. Kap lo ding suak ahi ve maw. Tua ahih manin ah ka ut lo pipi in ah kong kapsak kul mai ding hi. Kilemna om lo in ah ko zong a bul pan khin khawl mawkmawk lo ding hi ung, a ci ahi ve. Zong hihna ciang khat nei in ah, amau kiho dia pai lo ahih teh kihona kisia in kikapna zong om tuan lo ding cih khawng bel ngaihsut huai lo ci ni maw. Kihona a om kei a le bel kikapna a om loh a phamawh hi pah mai. Tua ciangin ah pawlkhat thuthang pen in ah bang gen hiam cih leh Pakistan galkap makaipipa in ah Pu Trump ho in ah Iran te i ngetnop bulpi pen in ah tembaw lampi na khak uh pen na sa mahmah in ah, tua na matsak uh zong na sa mahmah in, hih vai tawh kisai bangci ngaihsut ding nei vuam, na kikum un ci-a thu a zaksak pen Pu Tham in hih galkap makaipa i thu hong zaksakna tawh kisai pen ka ngaihsutsak ding hi ci hi ci nangawn in ah thuthang om maw. Ahi zongin ah Pakistan lampang panin ah bang ci hiam cih leh tua dan thupuak bangmah nei lo hi ung ci leuleu mate. Hih kihona bilbial kawmkal ah thuthang tampi tak maw, amau i ut dandan a thu a thangsak maimai, amau i ut dandan a thu a kawilak maimai, bangci dia amau lungsim dan khawng a gen ziauziau mi tampi om in ah, taden zong a behlap gawp zong mi tampi om kha thei ahih manin ah kidop ding maw, thungaite ding ah i ngaih khat peuhpeuh pen za ah za man hi cih pah veuvau lian a midangte gen mansak nawn vet loh lampang pen a lem lo hi cih zong tua zong a thakin ah khatvei kihawm pha pak nuam hang ei maw. Tua ciangin ah a tembaw pen, tua tembaw mat pen Sente khiang pana van khempeuh a va puak khit ciang Sente khiang pana a kileh kik ci-in ah, tua tawh kisai in thu pia in US in ah, a tembaw zong khawl nuam pak lo in ah tai tata pian in US in ah vanleng tawh helicopter khawng tawh delh maw. In ah a tumau tua dan ah a delhna khawng zong video tawh koih sitset in ah, tua takte tai zo nawn lo, gim lua bah kei ta hi lo dia, tua panin ah man veve uh in ah, tua a mat tawh kisai Pakistan te, bangci dia Iran te pen nak heh lua mahmah uh maw. Iran te nak heh lua mahmah ih cianga bangci ka kap ding uh hi, ka thuk ding uh hi, US te pen nasia taka ka kap ding uh hi hong ci vat ei ve. Tua tawh kisai pen kap ngeingei ding uh, zing a thai ah kap pah ding uh a ci hi in ah, tu ciang bel kap nai sam lo maw. Bang thu thak hong om kik diam ah cih i a kingai laitak hi ei maw. Tua ciangin ah thumna lutsuk pah le hang, Iran in ah mi nih khailum kik in ah, hih pen leitung bup thukhun tawh zong a kituak vet lo ai ve maw. Khailup pahpah cih khawng pen mihing pen tua dan ding hi lo cih hi in ah, ahi zongin ah amau i paizia hi mawk ahih manin ah khailum in ah sihdan khawng pia ziahziah lel mawk ai ve maw. Hi in ah hih a khailupte uh pen a it mahmahte uh a khailum bel na hi sam lo in ah, kuate khailum hiam cih leh a galte uh Israel te le US te a huh den, a panpih den, a sima thu a na kankan hi ci-a a theihte uh mate. Tuate pen mankhia in ah thu deihtak a hoih khop khat sit in a bet nop zo a bet khit ciang ci ni. Tua panin ah mipi muhna ah sihdan pia in ah a khailum zel uh ahi hi. In ah hih tawh kisai in ah ei a dingin thuthak lua zong hi lo thei a, pawlkhatte a dingin thuthak hi ahih manin ah a kigen i hi a, bang hang hiam cih leh amau pen mi khailup khawng a khat veina uh hi lo, a nih veina uh, a thum veina cih zong hi lo, mi pen amau khailumlum lel e, thatthat lel, amau i thu hi ziau ahih ciang maw. Tua ahih cianga ngongtat mahmah Iran te hi mawk in, democracy bang ki-uk henla a kiteel kumpi ngiat in gam uk le bel a hoih mahmah ding hi in ah, tuate numei te mahmah zong gen thei lua maw. A mit bek uh dawk dingin tua lo khempeuh tuam ding ci mawk in, khualum gama omte a dingin baih peuhmah diam mate. Ei lama om Kawlte zongin ah, Sen lamte khong bang hi leh amau a kilem gai nuam phial hi ven maw, numeite bang. Tua zah dongin ah khualum hi in amau pen numeite gim mahmah ding uh cih bel i thuakpih ahi lo hang kitheihpih ci ni maw. Hi in ah, tua ciangin ah hih Israel te a huh den, a panpih den, bangci dia amau bel Mossad ci in ah thukan sim, thauhlanzi, thukan sim ei pau in hi pen in ci in ah, thusim kan zong kici thei in cin maw. Tuate pen khailum pahpah uh hi cih pen i theih ding. Tua ciangin ah US te in ah ka tembaw hong matsakna pen nasia takin ah ka thuk kik ding uh hi ci in ah a gen pen Iran lamte in hong gen kik in ah bangci gen hiam cih leh, bangbang hi leh hih pen thuk kik pah ding ci-a ka gel uh hi napi in, ka ngaihsutsut uh ciangin ah a sunga tuangte si maw, hing maw, that maw, koi cihcih pen theih masak lo a mawk kap pen lemsa lo ka hih manun ah ka thuk uh hun ding uh khanto kik ung ci in ah, amau le amau mah in ah thuk ding gen, amau le amau mah in ah a khan ding gen leuleu mate. Tua dan hi bialbual ei maw. Tua ciangin ah tua a hun sot toh vai tawh kisai in kap lo ding hi ung cihna hi lo a, kap ngeingei ding hi ung, a kisot bek hi cih maw, tua teltakin a gen. Tua ciangin ah hih dan a ka sot tohna uh a hang pen ka mipite, ka mite ka itna uh a kilatna hi ci-in zong pen Iran lamte in ah gen hi maw. Tua ciangin ah hih bang kawmkal ah buaina om kawmkal ah kihona neih ding cih pen a lem mahmah lo hi, ko lampang panin ah pen kizo mahmah lo phial hi ung ci-in ah zong gen pha kik in ah tu ciangciang pen ka kithawi nai kei uh hi mah ci ci lai e maw Iran te in. Tua ciangin ah lina lutsuk pah ni in ah Iran kumpipa in ah liamna ngah cih tawh kisai in ah, den in ah themcik gen khin hang in ah tua tawh kisai in ah US le i theihsa mah bangin ah Israel in ah nasia takin ah hong kap ahi ve maw. Hong kap takte a kumpipa uh le mi 68 khawng hong si pah takpi hi. Tua hong sih pah tak cianga, amau zong buai ahih cianga kumpi zalaih ding a minte hong gen in ah kumpipa a sipa i tapa hi in ah tuapa kumpi dinga hong koih uh. A ianga thu le order khempeuh a suah thupiak lai bekbek tawh thu pia in ah ama kam tawh zong thu pia ngei lo hi. Tua hi mah bangin ah amah zong pen si maw, tua khit ciang a kap kikna uh si maw liam maw bang a hiam khat hi ding hi cih hi in ah Israel ten bel ahih leh liam hi ci-a bel a gengen uh hi in, a iang Iran ten pen liam lo hi, mun muanhuaina om hi ci den hi. A ianga thusuah khat peuhpeuh, department khat peuhpeuh thu a piak ciang laita tawh hi, mipi muhna zong dingkhia ngam vet lo, kipholak ngam vet lo mawk ahi ve hi Iran kumpipa maw. In ah a upmawh dan mah bang vua a si a kei le bel liam limlim ding hi ci a upmawh pen na na man takpi in ah zan ni in ah a galkap makai lamte in ah kumpipa tawh kisai in ah ci-in a gengenna lakah hong tehkhia kha ci diam aw, hong genkhia kha ci zaw diam aw. Hi in ah, tua i kumpipa pen tu laitakin ah kikem hi, amah pen a khe ah liamna themcilik khat nei ahih manin ah kikem hi ci-in ah themcilik lo zong na hi mai thei maw. Thei lian lo hi ciang maw, themcilik lo a bak leh lah zong na hi thei. Hi in ah bangbang ahi zongin ah a im im uh hangin ah imcip zo tuan lo uh in tun genkhiate a dam khin zong bel na hi thei hi leuleu maw. A na laitak hi le zong gen nai lo thei ahih ciangah maw, nainganzi cih pen amah thuman taktak khawng a gen khol lo om thei i cihna hi. Tua ahih cianga hih tawh kisai in ah Israel te i gelna, Israel te i muhkholhna le amau i kapna tawh kisai a thugen uh pen a na man mahmah, kapkhial lo hi cih pen kilang in ah Israel te i tungnunna le Israel te i siam mahmahna pen hih tengah zong a thak a khat vei kilang kik maw taw. Tua ciangin ah a kumpipa uh tua dana liamsak zo ahih cianga pen gam khat kumpipa liamsak zo a kap ek cih pen siam mahmah ahih kei leh thu tel mahmah a omna mun tel mahmah cih pen bangbang ahi zongin ah kilang mate. A im im uh hangin ah im zo tuan lo ahih manin ah thuman pen a tawp a kilang veve cih hi ei. Bangbang ahi zongin ah koi ah koih uh a, tu laitak koi ah om hiam cih nangawn zong a kithei lo kumpipa hi zezen mawk ahi ve maw. Awle ngana lutsuk ni in ah Pu Trump kidong cih vai tawh kisai in ah media te in ah a dotna uh tua themcik khat gensuk ni in ah Iran te pen tua na thukimna vuah, thukikupna Pakistan ah hong pai kei zenzen leh bang a ci tam, ahih kei leh hong pai tam, nang i upmawh ci-in ah a kidotna thei keng, amau hong pai ding le pai loh ding pen amau thu hi. Ahi zongin ah ni 22 ni, Khalikha 2026 tukum sungin ah hih kiholemna pen, kikap khawlpakna pen bei ding hi mawk ahih manin ah ci-in a gen hi maw. Tua ciangin ah hong pai kei leh bang a ci diam, hong pai kei leh bang na cih tam ci-in ah dotna a om takteh, Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh hong pai kei vua le pen thukim ding, kikup ding lai a kibawl khempeuh pen a mawkna hi ding a, thukimna a kingah lo cihna hong suak ding hi ci-in ah gen hi. Tua in thu tampi tak sai maw. Tua ciangin ah dotna kik a bang om hiam cih leh, tua le tua bangin ah thukimna ngah lo cihna hong suak leh kap kik ding maw, ahih kei leh hih danin ah dinkhawl phot ding a, zolbawl kik lai ding maw cih tawh kisai-in Pu Trump in bang ci hiam cih leh, dinkhawl buang lo e, kap ding, thautang pen guah banga zusak ziahziah ding in ah, a gam uh pen vut le vai zong suaksak kha lai ding hing ci hi ve maw. Tua ciangin ah a nuclear set zung munte ahi zongin ah, tua takte mun tuamtuam zong pen lei khawng ahi zongin ah, mau i kitangsap meitha maw, tua dan lai khempeuh zong ka kap sia mang ding hi, ci giap mawk ai ve. Inah Pu Trump zong pen dik zo nawn lo ding hi ci thapai pian se inah a dik dik mah a kisa lai hiam. Pawlkhatte mah gilo bel sa khin mahmah ding maw. Ei hoihsak dan, ei muh dan bel kibang ken kei gai ciat in cin maw, kibang kei gai ciat in cin ah, dik a sa om ding. A kap veve deihtak bang hang kap lo a ci om ding inah, bang hang tua kap liang lawmlawm hi a, a ci zong om mai thei mate. Tua bel ei muh dan zia, ei mimal lungsim ciat ci ni. Gukna gen suk le hang, tembaw a mat uh tawh kisai tua zong pen Pu Trump inah gen inah, gen ciatna nei inah, tua tawh kisai inah, bangci gen hiam cih leh, hih kikapna khawlpakna sungah tua tembaw mat loh ding le lamkhak ding vaite khempeuh pen pha lo hi ci. Inah hih kikapna ka khawl ding uh thukimna ka ngah uh ciangin ah, Iran te inah lungdam lua mahmah ahih manin tembaw lampi themvei hong hong hi. Tua themvei hong hon khit takteh amau ut thu in khak kik zel a, tua a honna lakah zong tembaw khempeuh hi lo a, amau a deihsak deuh teng le a zahtak deuh teng, gentehna in Sente zong, a tuamtuamte bek hon hi. Tua ahih manin ah ko zong tua dan ahih leh ci-in ah, lamkhak ding kiphal ahih leh ko zong a khak hi pah ung, ci lel ahi ve maw. Tua ahih mah bangin ah ko zong tua kihona sungah tembaw khak ding le mat ding pen, mat loh ding cih khawng a pha hi lo lel ahih takteh ci-in ah ko pen lamkhak in ah, tua khit takteh mat ding omte zong a man hi ung. Amau zong a pai teitei om leh man peuhmah unteh. Tua ahih mah bangin hih tawh kisai in ah khial peuhmah lo hi ung, ci-in ah Pu Trump in ah gen in ah, hih Iran te pen ngian bulompi hi in ah, thu kikup loh pipi khawng kikum dan a gen thei hi in, zuau bulompi vive hi in ah, huih bung vive a kitung teptap hi ci hi ve maw. In ah a na hi a, a na hi kei zongin ah amau kihona bel pha lo kha mai thei tak maw. Bang hang hiam cih leh amau kiho ma a, tua tembaw lampi a khak hi lo ahih ciang maw. A kiho khit ciang tembaw lampi US in ah a khak pan hi mawk ahih ciang maw. In ah bangbang ahi zongin ah tua bel nang i muh dan ci ni aw. Le a tawpna lamah lutsuk ni in ah, sagihna ah, Sente gamah tua tembaw a va pai hi in ah, Sente tembaw bel ahi pah lo hangin ah, tua Sen gam pan a hong ciah kik pen a na mat uh hi mawk ahih manin ah, Senten zong na na sakpih pian veve maw. Na na sakpih pian veve ahih manin ah bang gen uh hiam cih leh, bangbang hi leh hih banga thau le van a pua hi lo a, vankham a pua hi lo a, galvai ah a mat uh bel kilawmsa keng, hoihsa keng bel ci-in ah Sente in ah Iran teng dinpih pian maw. Tua ciangin ah US kumpipa Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh, tua kihona ka neih nading uh ah kilemna ka ngah zawh kei lai vua le pen nasia taka kikhaksan lai ding hi. Tembaw khempeuh khak cih khit nungsang galvan pua e pua lo e kisai lo hi, ci-in ah dawng kik ahi ve maw. Tua ahih tak ciangah hih kihona hong senpi theih kei leitung in ah gimna tawlna pen themvei bel thuak lai ding hi lehang kilawm hi. Tu-in ah Mizo gam bang hi leh gas khawng lak hak mahmah ta maw, ngah hak ta. Ei galtaite dia bang a kilei thei mengmeng lo, sai a zong lei ziau ding om nawn lo. Amau kat nei ahih ciangah tua kat tawh lei theih bek hi in, tua zong a kat neite in a deih zau a ngah lo hi lai ahih ciangah ei a galtaite a dingin ah, lei ziauziau ding om kei mawk leh kibuai mahmah hi ta hi ve maw. A kibuai semsem ding suak hi. Tua ciangin ah Kawlgam lam bang hi leh diesel datsi ah buai mahmah leuleu mate. India ciangin ah Russia lam a la thei ahi khalam tua zah pen buai lo maw. A yang gas ah pen buai mahmah hi ve. Ina tua dan hi e guai. Leitung i cih pen, bonus cihna, bonus hong gen pak ning ei maw, behlapna cih ni na. Leitung i cih pen maw, thuman lian a kipai khin vet lo hi ei. Na um hia? Leitung i cih pen thuman bek kigum het lo. Lamdang mahmah. Ei lam, ko lam, no lam cih na na om. Nung in ah, comment ka sim leh, Pu Trump le Pope kinialna bang kong gen pen, pawlkhat ten a zaw deuh in ah RC te, tua a ngai lak ah zong RC om vak hang in ah, tua ten pen a Pope uh pen gum pah lian ahi ve. Pu Trump pen man vet lo ding a tuat pah lian. Mate, ka gen nopna a Pope man hi man kei hi ci keng maw. Ei lampang i siate, i pawlpi hong kigen liante bel i hong gensia lam banga hong kipan le bel a langlam a kipang pah lian, tua pen ko lam no lam cih a om den ahihna pen kitel. Tua bang lian mah a maw, leitung zong na om ahi ve. Ina democracy gam teng pen pangkhawm uh ina a thu khat peuhpeuh pen amen amen ci duamduam uh ina a khial uh zonga a man na di ciak kawi laklak ina tua hang aih cianga tua dan kihi cin hi mah ei, hi mah ei, amen ci lel uh ei ve. Tua cianga Russia lamte leuleu cianga hih a kiteel tangtang khol lo ai kei leh kiteel a khat mahmah, a kiteel hak mahmah namte bang hileh, Sente khong bang hileh zong amau teng mang kigum ina mawhna khelhna nei pianin democracy lamte tawh kisiatna nei leh a Sente man, Russia te man cih dan lama tai ziau e maw. Thuman a pai vet lo lampangah ko lam no lam cih a pen leitung bel pai gige ahi. Tua hi cianga gentehna in a lompi ina Russia, Sen, Korea, tua ciangin ah a zaw deuh in ah a laklawh ah pen i India le Myanmar bang om pian ci pak ni. Myanmar pen a laklawh ci ni maw, a laklawh lakah India zong. Tua ciangin ah a langlam a kuate om, US, Israel, Japan cihte pawl, UK cihte pawl mate. Tuate pawl amau pangkhawm lian. A sia ahi zong, a man ahi zong, a man lo ahi zong, amau kipumgup lian. Hih gamte maw, kipumgup lian. Tua ciangin ah hihte lakah a laklawh a om pen kuate om hiam cih leh Korea khawng maw, Korea khawng zong i a laklawh a om pian uh ahi ve maw. Tua hi in ah, leitung i cih pen thuman lianlian a khen gai ding sa het kei ni ei. Tua ciangin ah Sydney i cihte zong pen amau a theihna tawh kituak a khen in tua zong pen gupzawk a neih leh a gupzawkte in zo hi ziau leuleu. Kawlgam bek a thuman om lo na sak vua leh hi peuhmah lo, leitung bup a thuman om in, thuman lo zong om in ah a kigawm khawm gai hi. Tua hi ciangah ka gen nop hih bang hang gen ka hiam cih leh leitungah pen thumanna taktak om lo hi. Ei i gualzawh nadingin ah Mizote in bangci thiamcanna cihna, ei ei i dai loh nading ci diam aw, ei i thuman nading ahih nak leh i kiphat tek hanga i thumanna kigen tek a mate, tua denna a kisem hi lel hi. Ahi zongin ah mi zahtak tuam nei het lo in ah thu man taka khen ding pen i biak Nazareth khuami Jesu hi a, tua i panna lamah i pan a, thuman thutakah i din nak leh Pasian in ah ni khat ni ciang a mi siangtho teng la to ding a maw, tua ciangin ama lamah na pan leh nang na hampha ding hi. Topa na thakin thupha hong pia ta hen.